Kita tak tahu sembahyang kita yang lama-lama dulu pun kita tak tahu entah diterima Allah entah tidak. Kenapa kita tetap sembahyang hingga malam ini? Begitu kata Umar bin Khattab, aku tak tahu doaku ini diterima Allah atau tidak, tapi aku tetap berdoa kerana doa adalah ibadah. Doa mukhul ibadah. Doa itu otaknya ibadah. Beza kita dengan haiwan otak ini. Maka otak daripada ibadah kita ini adalah doa. Orang yang tak berdoa ni sombong. Nabi Muhammad SAW malam Jumat 17 Ramadan tahun 2 Hijrah esok akan menghadapi pasukan Abu Sufyan. Dia angkat tangannya ke atas. Dia angkat tangannya ke atas sampai surban. Biasanya orang kalau surban dia ditengkuk, jatuh surban dia. Biasanya dia ambil surban ke atas. Tapi Nabi SAW malam itu berdoa sampai subuh. Surban dia jatuh, dia tak peduli. Datang Abu Bakar Siddiq menaikkan sorban ke tengkuk Nabi. Apa kata Abu Bakar? Hasbuka ya Rasulullah. Cukuplah ini ya Rasulullah. Engkau pasti ditolong Allah. Doa engkau dikabulkan Allah. Mengapa engkau berdoa juga lagi? Nabi Muhammad yang dijamin Allah. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Apapun yang kau mau akan diberikan Allah. Tetap juga berdoa hingga subuh. Kita, kenapa kita tak berdoa? Padahal Nabi SAW dijamin Allah, ditolong Allah, tetap juga dia berdoa sampai subuh. Nabi kalau berdoa, naik Nabi ke atas mimbar. Naik Nabi ke atas mimbar, baju Nabi itu lengannya besar. Maka manakala dia angkat kedua tangannya, jatuh lengan itu ke bawah, maaf, nampak ketiak Nabi. Sahabat yang di bawah menengok, apa kata sahabat? Ra'aitu bayadha ibtayhi. Aku tengok Nabi mengangkat tangan sampai nampak putih ketiak Nabi. Salah satu kehebatan Nabi Muhammad SAW, tapak tangannya atyabu min rihil miski, lebih harum daripada semerbak kasturi. Dan Nabi ketiaknya putih. Beza dengan kita pipi pun hitam. Makanya banyak orang baru berjumpa dengan Nabi, belum Nabi berkata, dia sudah bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasul. Nampaknya nurun nubuah. Kita nengok kita, na'udzubillah ya mah. Tak sama kita dengan Nabi. Nabi nur, cahaya. Maka Nabi SAW mengajarkan kita berdoa. Nabi pernah naik ke atas mimbar. Mimbar Nabi itu 3 saja. 1, 2, 3. Amin kata dia. Amin kata dia. Amin kata dia. Sahabat heran, apa ni ya Rasulullah? Amin 3 kali. Amin. Kata Nabi, aku mendengar kamu tak mendengar, aku memandang kamu tak memandang. Apa yang kau dengar? Apa yang kau pandang? Tadi Jibril datang. Jibril baca 3 doa. Ba'dan liman adraka Ramadan falam yughfarlah. Celaka orang yang jumpa dengan Ramadan tapi doanya tak dikabulkan Allah, dosanya tak diampunkan Allah. Amin. Jibril berdoa, Nabi mengaminkan. Ba'dan liman adraka walidahul kibara ahaduma aw kilahuma falam yudkhilahul jannah. Celaka orang yang jumpa dengan ibu bapanya sampai tua tapi dia tak berbakti hingga dia tak masuk surga. Amin. Jibril berdoa, Nabi mengaminkan. Ba'dan liman dzukirta wa lam yusalli alaika. Celaka orang yang manakala disebut namamu tapi dia tak berselawat kepadamu. Amin. Makanya bila disebut nama dia semua jamaah berselawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Apa maknanya? Nabi Harun mengaminkan doa Musa, Nabi Muhammad mengaminkan doa Jibril, maka mengaminkan doa imam adalah sunnah. Imam berdoa, aminkan. Ustaz, saya tak aminkan doa imam. Kenapa? Saya tak dengar. Imam biasanya berdoa, kita dengar. Saya beberapa kali sembahyang di Brunei Darussalam, saya dengar ini. Allahumma afina fi jasadina, Allahumma afina fi baladina, Allahumma aslimna, Allahumma sallimna wa sallimil muslimin, Allahumma ansur ikhwanana al-mujahidina fi Falastin. Maka kita aminkan. Lalu kemudian dia tutup pula dengan Al-Fatihah. Membaca Al-Fatihah sebelum berdoa, di tengah doa, di ujung doa, itu adalah salah satu bentuk wasilah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha
hai orang yang beriman, takutlah kamu kepada Allah. Wabtaghu ilaihil wasilah, bertawassullah kamu dengan wasilah. Kita tak mungkin terus saja kepada Allah, mesti kita ada wasilah. Apa wasilah kita? Wasilah kita dengan membaca Al-Fatihah. Hadisnya sahih dalam Sahih Bukhari. 3 orang masuk ke dalam gua. 3 orang masuk ke dalam gua. Turun hujan, dia duduk. Datang batu menutup pintu gua. Kata yang satu, ya Allah, bukakanlah pintu gua ini berkat sedekahku. Terbuka. Yang satu lagi, ya Allah, bukakan pintu gua ini kerana aku pernah berbakti kepada ayah dan bundaku. Terbuka. Ya Allah, bukakanlah pintu gua ini sebab aku pernah, maaf, diajak berzina tapi aku tolak. Terbuka. Itulah dalil boleh bertawassul dengan amal soleh. Maka kita bertawassul dengan membaca Al-Fatihah. Bagian dari tawassul. Itulah 6 rahasia yang tersembunyi di balik keutamaan fadilah solat berjamaah. Kalau ada ustaz lain yang menyampaikan 10, 15, berarti ilmu dia lebih banyak daripada Abdul Somad. Mudah-mudahan yang saya sampaikan malam ini bermanfaat buat saya, buat kita semua, menjadi bekal untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, begitulah intipati atau isi ceramah yang telah disampaikan oleh Yang Mulia Ustaz Dr. Haji Abdul Samad Batubara. Moga-moga apa yang telah disampaikan akan memberikan manfaat kepada kita. Dan kita selepas ini ada setengah jam untuk sisi soal jawab yang sudah kita terpulanglah kepada Ustaz dalam setengah jam ini. Adakah dapat mampu menjawab? Mungkin ada 11 soalan, yang mana yang dapat, ya Ustaz? Jadi sebelum saya membacakan soalan-soalan yang telah pun dicatatkan kepada saya, sebelum itu saya telah didatangi oleh beberapa teman yang minta ajukan soalan kepada Yang Mulia Ustaz Doktor, iaitu saya menggunakan dengan cara saya sendiri, Ustaz, apa yang saya sampaikan oleh teman ini. Dia ada masalah mengenai dengan salat yang kakinya tidak dapat dilipat atau tidak dapat duduk iftiras ataupun duduk dua antara dua sujud. Jadi dia menggunakan duduk di kursi. Jadi masalah yang menjadi kerusingan dia ialah, saya banyak melihat di masjid ataupun beberapa buah masjid, cara sembahyang duduk di masjid ini berbagai-bagai cara. Bahkan saya melihat di YouTube, Ustaz, pun berbagai-bagai cara yang imam tunjukkan cara berlainan dalam masjid ini lain, dalam masjid sana lain, mengikut ceramah lain. Jadi dia minta Ustaz untuk pencerahan yang mana sebetulnya menurut sunnah ahli wal jemaah bagi duduk di atas kursi bagi orang yang tidak mampu sujud. Silakan Ustaz. Kaedah dalam fiqh ad-darurat tubihul mahzurat. Darurat, emergensi, membolehkan yang mahzurat. Kalau kita dalam keadaan normal, dalam keadaan sehat, tegak berdiri. Tapi kalau dalam keadaan sakit, kita boleh solat duduk. Bahkan Nabi manakala dia sudah tua, badannya sudah besar, sudah berat, solat sunatnya pun duduk. Solat sunat duduk. Kaki yang tak boleh ditekuk, maka dari awal takbiratul ihramnya tegak. Bukan duduk dari awal, tegak di awal. Masa awal tu tegak. Allahu Akbar. Letak kerusi, kaki kerusi itu di awal, kaki kerusi di awal sajadah, di pangkal sajadah. Bukan kaki orang yang sakit itu di pangkal sajadah. Kaki kerusi itu di pangkal sajadah. Maka dia agak maju ke hadapan sedikit. Dia agak maju sedikit. Jadi kaki kerusi itu yang sajadah. Banyak juga saya tengok dia salah. Dia tegak di pangkal sajadah, kaki kerusi dia di sana, yang belakang mengamuk. Balik dari situ bertambah sakit. Dia maju, kaki kerusi di pangkal sajadah. Dia tegak. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahadun, Allahus samad. Kaki kerusi di pangkal sajadah. Ini pangkal sajadah.
Nah, terus dia tegak. Qul huwallahu ahadun Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Rukuk. Kalau boleh rukuk, rukuklah. Kalau tak boleh rukuk sebab mula sakit, duduk. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Sujud. Allahu akbar. Lebih rendah lagi sikit. Kalau tuan puan nanti pergi umrah di Makkah, ada masjid Sulaiman bin Abdul Karim Ar-Rajihi. Masjid itu dia buat, dia bina untuk mengenang almarhumah emak dia, Aisyah Ar-Rajihi. Maka di situ di hadapan ini dibuat ada kerusi, panjang kerusi, panjang kerusi. Dulu masa saya belajar di Kaherah, itu di sop awal, sop pertama, kiri kerusi, kanan kerusi. Sop kedua, kiri kerusi, kanan kerusi. 2017 saya ke Kaherah, sop 1, sop 2 sudah tak ada kerusi lagi. Rupanya kerusi makin banyak di belakang. Orang makin banyak sakit kaki. Artinya apa? Orang sakit tetap ke masjid, badannya sakit, jiwanya sehat sebab dia menengok orang. Jangan orang tua kita yang sudah sakit, ayah, mak sakit di rumah ajalah, tunggu malaikat maut datang. Bawa dia ke masjid supaya semangat dia. Dulu kita tak berjalan, dia gendong kita, dia bawa. Sekarang dia tak berjalan, kita pula gendong dia, kita bawa ke masjid. Kita belikan kerusi, kita letakkan kerusi di samping kiri atau samping kanan, letakkan. Bila ada orang, apa awak bawa? Ini bapa saya, ini bunda saya. Ini baik, tegak dari awal. Saya dari awal pun tak boleh tegak. Dari awal tak boleh tegak, duduk. Ini dari awal. Selepas itu maka sop ini dihitung, dikira dari awal kerusi. Begitulah yang kami terima, yang kami saksikan, yang kami pelajari tentang orang-orang yang tidak mampu. Saya merasa tak mampu solat dalam keadaan sakit, rasanya di rumah saja sebab ganggu orang lain. Jangan, sebab kita tetap ke masjid. Tak boleh tegak, duduk. Tak boleh duduk di kerusi, duduk di lantai. Sampai-sampai kalau tak boleh duduk di lantai sekalipun, ada nama solat di atas tempat tidur, pakai isyarat mata saja. Allahu Akbar. Harap hadapkan ke arah kiblat. Allahu Akbar. Mata pun tak juga boleh, baru kita sembahyangkan ramai-ramai. Solat jenazah. La kafarata laha illa dzalik. Tidak ada yang boleh menebus solat kecuali solat itu sendiri. Saudara mara kita yang sedang berada di hospital tak boleh solat kerana doktor berkata jangan kena air, sebab bila dia kena air dia akan sakit tulang, dia akan sakit, dia akan demam. Fa illam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan thayyiba. Kalau ada yang sakit atau darurat atau tiada air maka tayammum. Orang sakit bukan kita bawakan limau. Orang sakit dibawakan limau. Yang makan orang sehat. Kita bawakan tanah untuk tayamum. Dia tak boleh bertayamum, ditayamumkan. Itulah maka anak-anak kita yang kita ajarkan tayamum. Tuan lelaki tak boleh tayamum. Takkan isteri mentayamumkan? Dalam mazhab Syafi'i batal. Siapa yang mentayamumkan? Kita lelaki. Anak kita mentayamumkan. Ayah ditayamum, dia pukulkan, disapukan ke muka, pukulkan ke tangan, buka cincin, buka jam sampai ke siku, pukulkan, tepukkan, hembus ke wajah sekali saja, pukulkan lagi, hembuskan ke tangan, debu 3, 1, 2, 3, ini bagian bawah hingga ke siku, buka sampai bawah, ini bawa sampai ke siku, sekali saja, satu sembahyang, satu. Tidak ada alasan meninggalkan salat walau apapun. Man taraka salata muta'ammidan. Sesiapa yang meninggalkan sembahyang secara sengaja faqad kafara jihara, maka kafirlah dia secara nyata. Mudah-mudahan kita termasuk istiqamah sampai akhir hayat insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Allah. Oke, terima kasih Ustaz. Jadi soalan kedua Ustaz dari hamba Allah. Saya pernah mendengar satu ceramah agama, betulkah tidak atau benarkah tidak
suami salat berjamaah di rumah bersama istrinya, anak-anaknya. Nilai pahalanya cuma dapat 1. Suami dapat 1, istri dapat pahala 1, anak-anak pun dapat pahala 1. Dibandingkan suami salat berjamaah di masjid dapat pahala 27. Mohon pencerahan Ustaz Doktor. Qul, katakan ya Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, kalau kamu memang cinta kepada Allah, fattabi'uni, ikuti aku. Satu-satunya jalan keselamatan, fattabi'uni, ikuti aku Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadisnya, alaikum bisunnati, ikuti sunnahku, wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiin min ba'di, sunnah khulafa' rasyidin sesudahku, Abu Bakar, Umar, Uthman wa Ali, ma'an kulli sahabati Rasulullah ajma'in. Addu 'alaiha bin nawajiz, gigit pakai gigi geraham. Meninggal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar jadi imam. Meninggal Abu Bakar, Umar jadi imam. Umar meninggal, Ali jadi imam. Ali meninggal, Uthman jadi imam. Di mana mereka sholat berjamaah? Di masjid. Tapi saya pernah melihat hadis Nabi sholat berjamaah di masjid, di rumah. Betul? Sahih. Nabi sholat malam. Allahu Akbar. Makmumnya siapa? Anas bin Malik. Anas bin Malik diserahkan ibunya bernama Ummu Sulaim. Umur dia 10 tahun. Anas bin Malik membawakan terompah selipar, membawakan air wudhu, membawakan kain Nabi, serumah dengan Nabi. Solat dia di belakang, di samping Nabi. Solat pula istri Nabi di belakang. Itu menunjukkan Nabi pernah solat berjamaah di bilik di rumah, tapi solat bukan solat wajib. Adapun solat fardu, maka lelaki suami solat ke masjid. Suami yang solat ke masjid, suami yang soleh. Suami yang solat di rumah, suami solihah. Puan ingin solat di rumah berjamaah dengan anak yang belum baligh, boleh. Anak belum baligh jadi imam, dia sudah berkhitan. Hadis Sahih Bukhari tentang imam umur 7 tahun. Imam kecil. Tapi masa itu mereka sudah berkhitan, sudah tak ada lagi najis. Dibacaannya pula baik, tajwidnya idgham, ikhfa, qalqalah, gunnah bila gunnah, baik. Sampai-sampai maaf, beribu maaf, rupanya imam yang kecil tadi bila dia rukuk, terbuka bajunya di belakang. Lalu kemudian kata sahabat di belakang, tak adakah kain untuk menutup bagian belakang imam kita ini? Budak kecil. Memang dia kecil, tapi hafalan dia banyak. Memang dia kecil, hafazan Quran dia banyak. Oleh sebab itu maka puan yang di rumah boleh solat bersama anak, atau sesama perempuan solat berjamaah perempuan di rumah. Bagaimana kalau kami yang perempuan ingin ke masjid? Ada yang mengatakan perempuan solat di rumah, sebab perempuan yang solat di dalam kamar bilik lebih baik lagi, di dalam rumah lebih baik lagi, di dalam kamar bilik kecil lebih baik lagi. Semakin kecil semakin terpelihara lebih baik. Hadisnya sahih. Tapi tengok juga hadis yang lain. Nabi kalau meluruskan kata saf, kata Nabi, sebaik-baik saf lelaki di depan, sebaik-baik saf perempuan di belakang. Cuba tengok. Khairu sufufir rijal, sebaik-baik saf lelaki di depan, sebaik-baik saf perempuan di belakang. Apa makna cakap Nabi? Saf lelaki di depan, saf perempuan di belakang. Maknanya ada perempuan di belakang. Kalau tak ada perempuan di belakang, pasti kata Nabi, sebaik-baik saf lelaki di depan, yang perempuan pergi balik. Makanya sampai hari ini, pintu masuk Masjid Nabawi Babus Salam. Keluar dan masuk dari Babus Salam, keluar Babul Baqi. Di belakang Babul Baqi, Babu Jibril. Di belakang Babu Jibril, Babun Nisa. Babun Nisa ini bukan sekarang. Babun Nisa sudah ada masa zaman Umar bin Khattab. Zaman Umar bin Khattab bila ada lelaki masuk dari Babun Nisa, ditangkap, dicambuk. Sebab dia sudah ikhtilat, bercampur dengan perempuan. Maknanya apa? Ada perempuan solat tapi tetap menjaga menutup aurat, tidak tabarruj, la tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula, tidak bersuara dengan suara. Kadang di beberapa masjid tempat perempuan ini ditutup dengan kain, tutup, perempuan tak nampak, tapi suara dia kedengar.
Kadang kita pula takut masuk kita ke masjid, tetaplah jaga suara, jangan bergurau dalam masjid, menjaga ibadah. Maka perempuan solat berjamaah boleh dengan syarat-syarat yang ketat. Wallahu a'lam bishawab. Terima kasih Ustaz. Saya baru menerima SMS, kesian juga. Jadi kita layan juga. Jadi maaf, saya mewakili bagi pihak Muslimah Masjid Al-Amirah Al-Hajjah Maryam, Kampung Jerudong. Soalan saya begini, Ustaz Doktor. Istri yang menjaga salatnya, istri yang menjaga ibadah puasanya, istri yang mentaati suaminya, apabila suaminya bersalat berjamaah di masjid, apa yang suaminya dapat dari Allah, yakni ganjaran pahala, istrinya juga akan dapat sama, ini ganjaran pahalanya dari Allah. Persoalannya begini Ustaz Doktor, apakah benar kami yang bergelar istri ini akan dapat ganjaran pahala yang sama tanpa berkurang sedikit pun apabila suami salat di masjid? Karena saya pernah mengamati satu ceramah dalam YouTube yang bergelar Profesor menjelaskan hal ini bersandarkan dengan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mohon pencerahan Ustaz Doktor. Perempuan mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, lelaki itu boleh puasa, lelaki itu boleh sembahyang berjamaah, lelaki itu boleh i'tikaf, lelaki itu boleh amal banyak, sedangkan kami ini hamil, maaf, kami ini pula uzur syar'i haid, kami ini pula membesarkan anak-anak, bagaimana nih ya Rasulullah? Maka kata Nabi SAW, amal dia yang baik menjaga keluarga ini sama seperti amal lelaki. Itulah yang disyarahkan oleh ulama. Hadis yang pendek inilah yang disyarahkan oleh ulama, bahwa perempuan mendapatkan amal yang sama. Man ala thalatha banatin, siapa yang membesarkan, memandikan, menyuapkan, menjaga anak 3 perempuan, fa'addabahunna, dia didik dengan baik-baik, diajarkan cara makan, diajarkan cara pakaian, kanan dulu, buka kiri dulu, diajarkan cara doa, masuk kaki kiri, keluar kaki kanan. Wa ahsana ilaihi wa zawwajahunna, dia nikahkan dengan orang baik-baik, wa ahsana ilaihinna, dia buat baik sampai mati, falahul jannah, maka surgalah baginya. Lalu kemudian ketika dia mengandung, maaf, melahirkan anak 9 bulan 10 hari, meregang nyawa, mati dia, matinya mati syahid. 9 bulan 10 hari meregang nyawa, mengandungkan anak, menyusukan, bernilai ibadah, bernilai ibadah, mendapatkan pahala ibadah. Maka perempuan-perempuan yang maaf hamil, jangan malu. Ini awak anak yang keberapa? Yang ke-7. Apa ini tahun hamil? Ibadah. Ada ibadah putus, solat selepas mati putus, baca Quran selepas mati putus. Idza matal insan, kalau manusia mati, hadis riwayat Muslim, inqata'ah, putus. Tapi ada yang tak putus. Mana dia? Waladun salihun, anak yang soleh yang terjaga di tengah malam berkata, Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Husnu taba'ulil mar'ati li zawjiha, husnu taba'ulil mar'ati li zawjiha, perempuan yang baik menjaga keluarganya, kehormatan suaminya, maka dia sama mendapatkan pahala kebaikan-kebaikan. Beruntung bertuah, mudah-mudahan tuan puan senantiasa menjaga ini sehingga Allah Ta'ala melimpahkan rahmat, maghfirah, ridha dan kebaikan-kebaikan. Amin ya rabbal alamin.